Ia ngraos ané jani. Ané jani malénan pesan ia, solahné ajak adiné Ni Kesuna. Ia nak leni, bobab, loba, tur demen mapisuna. Nah, ané jani, méméné wasta ia ka peken. Satondéné majalan ka peken, méméné mabesen ajak pianakné makadadua. Kéné pabesen méméné. Cening, cening Bawang lan Kesuna pianak mémé. Jani mapan mémé lakar ka peken, nyanan da nyen usah nunang padiné, tebuk padiné pang dadi baas. Sawiréh sing ada jakan mémé. Nah, ané jani, santukan méméné sampun ka peken, Ni Bawang lantas ngaukin adiné Kesuna. Adi, adi Kesuna. Né jani gumi suba tengai, lanjut tulungin nunang padiné. Kéto koné Ni Bawang tundén adiné. Béh, jeg batis nunang padi amonto sida. Nah, nunang mani. Beda cang pin. Kéto koné pasautné Ni Kesuna. Lantas jani Ni Bawang nunang padiné. Kanti suba betén jani. Nah, ento jani Ni Bawang buin ngaukin adiné Ni Kesuna. Kesuna, Kesuna, jeg tingalin padiné suba betén. Lanjut tulungin ngetepin. Aduh, Mbok, jeg raga tundén dogén. Ketepin ja malu. Kenceng memang lansia. Kéto dogén, sautné Ni Kesuna. Indra takon lansia kan? Indra takon kan lansia. Nah, mapan jani Ni Bawang tusing nyak ia nguyutan ajak nyamané. Jani ia ané ngragatang begaéné makejang. Kanti padiné jani suba dadi baas. Nah, sawiréh gegaén di jumahné suba pragat, Ni Bawang ngénggalang lakar ia manjus ka tukadé sambilanga nyemak jum lakar janina yéh. Sawiréh yéh di gebehé Terus suba gesné ané di Puspem tuh, nyén lomba tuh. Nah, jani, mapan Ni Kesuna nawang Sing merata, sing onyang milu. Hah? Sing merata onyang milu. Ané berarti tarung bebas. Ada ngirim, ada sing. Tina awakné aja ketungan. Kanti telah blokotan, ceduh Déwa Ratu, munyi pesan awakné. Saget jani kacritayang teka méméné uli peken. Mih Déwa Ratu, jeg makesiab méméné nepukin paundukan pianakné. Telah munyi kaput oot. Ditu lantas Ni Kesuna masadu ngajak méméné. Mémé, dong, aé pengin pesan Mbok I Bawang. Ya, tusing nyak ajak magarapan. Jeg pragat, kapayas dogén gaéné. Ping telu ping pat kaukin tundén nulung. Ringan sautné, jeg pragat kapayas dogén. Né tingalin awak tiangé telah munyi. Tiang gén pragatang gaén padidi, Mé. Jeg nang ngiring teka, titik ya, Mé. Siapan ya, pang tawang asan. Kéto koné pisaduné Ni Kesuna, jeg aduh, pragat guguna dogén. Pisaduné tekén méméné. Nah, ané jani, Ni Bawang suba teka uling tukadé. Mih jeg magrendotan ia ngaba pantingan. Sambilanga nyunjung misi yéh. Mara ia nekebin atahné, jeg tudingan jeg méméné. Jeg masepung munyin méméné, ngemel-mel. Pih, Nyai Bawang. Kéné dogén tikas nyénya. Jeg pragat ngresikin awak dogén. Tusing madalem tekéning adi. Ento tingalin adin nyainé. Telah munyi blokotan kéto. Nyai jeg pragat. Manjus gén ka tukadé. Ané jani lantas tigtiga koné Ni Bawang tekén méméné. Aduh, Mémé, sampunang, Mé. Napi maundukan Mémé? Jeg pragat ngamedih kéné, napi pelih tiangé, Mé? Masaut lantas méméné. Apa? Apa pelih nyainé kéto? Apa pelih nyainé, ha? Dong, Nyai, tusing Nyai marasa tekén iba. Tusing madalem adi, Nyai. Cék, mémé pedes ngorahin Nyai ajaka dadua apang nebuk padiné pang dadi baas. Dong né jani, pragat di kesuna dogén ané magaé. Nyai apa magaé? Pragat meseh dogén. Magedi Nyai uling mahiné, dong pesan Nyai mulih. Kai suba mat mapianak kén iba, magedi. Tundunga lantas jani Ni Bawang tekén méméné. Ditu lantas Ni Bawang eling sigsigan. Uduh mémé. Udiang mémé setata melihat déwék tiang. Napi puaran titiang dadi pianak kéné, Mé? Yéning kéto pangidih méméné, tiang lakar magedi. Nanging ampurayang kapelihan tiang, Mé. Ih, Nyai jeg lebihan peta, magedi. Kéto koné méméné nundung Ni Bawang. Nah, jani Ni Bawang majalan ia ngurang-ngurang lampah. Sing ada tetujung. Sing krasa pajalané Ni Bawang, jani teka ia ka alas Madurgama. Nah, cening, nawang manén alas Madurgama? Sing. Oh, nawang, nah, jani dadi nawang. Alas sané Madurgama ento, alas tenget pesan. Nah, kacritayang jani, Ni Bawang sambilanga ngeling ia sigsigan negak di batu lémpéh. Jani, ada koné kedis cucuk kuning maduur, ngindang makebet, asih-asih ia ningalin Ni Bawang ngeling sigsigan. Ia makeber maokin Ni Bawang. Terus ia takon. Terus? Ih, cening, anak udiang cening ngeling dini di tengah alasé? Kéto koné patakon cucuk kuning. Uduh, cucuk kuning. Tulungin ja déwék titiang. Uduh kéné paundukan titiang. Titiang katundung ajak mémé. Krana pisunané adin tiang di kesuna. Kéto koné Ni Bawang ngeling seseng. Nah, ané jani, Ni Cucuk Kuning kapiolasan ajak Ni Bawang. Lantas, ia nundén Ni Bawang apang ngidemang paningalané. Nah, Ning, jani suud cening ngeling amoto. Jani kidemang paningalan cening. Ditu lantas, Cucuk Kuning makeber tur noltol paukudané Ni Bawang. Cuk, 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 cuk. Tol, tol, tol. Sahananané gotolina ceklah pesu mas-masan. Di sirahné saget tan suba misi cucuk emas. Di kupingné misi suba emas. Di baunné saget tan misi kalung jodah. Lantas, onyah jerijiné misi buku emas. Ané paling luungé, ia baanga kain sutra. Nah, ané jani, Ni Bawang ngedatang paningalané. Wih, makesiab ia ningalin padéwékané misi sarwa mas-masan. Nah, gelisin cerita, sané jani, Ni Bawang, tundéna koné ia ngungsi ka pondok dadongné. Santukan liu katepuk baya di tengah alasé. Yén sing sagrek ban macan, bisa kaparikosa wong durjana. Nah, cerita jani, teked koné Ni Bawang ka pondok dadongné. Ditu lantas ia ngaukin dadongné. Tok, tok, tok. Dong, dong. Tiang Ni Bawang, ampakin ja tiang jelanan. Masaut lantas dadongné. Aduh, anak Jelanan ajak dadongné. Mimih, jak makesiab masih dadongné ningalin cucuné Ni Bawang mapanganggo bungah sarwa mas-masan. Ditu lantas Ni Bawang nyritayang paundukan ia maan mas-masan, sawiréh ia kapica olih I Cucuk Kuning. Nah, saget, buin mani semengané teka ebongné Ni Kesuna ngidih nasi ka umah dadongné. Mih, jeg tengkejut ia ningalin mbokné mapanganggo sarwa bungah lan mapanganggo mas-masan. "Ih, Mbok, dija maan Mbok? Makejang sarwa bungah pepayasané, eda mas-masan, béh, pasti maan ngemaling ya. Orahang jani, pasti maan ngemaling dija ya maan pis né. Yén sing orahang, kal aturang ajak jero mekel désa, Ni Bawang ngemaling mas lan panganggo melah." Kéto koné munyinné Ni Kesuna sawiréh mbokné sing nyak ngemaang mas-masan ento. Jani masaut ia I Bawang. "Sing, Adi, Mbok nak ulian maan paica tekén I Cucuk Kuning tengah alasé. Krana Mbok kapiolasan, tigtig ajak méméné dugasé ento." Kéto koné macrita jani Ni Bawang tekén adiné. Nah, ningehang critané ento, jani lantas Ni Kesuna ngénggalang ia mulih masadu ajak méméné nyritayang paundukan Ni Bawang maan mas-masan tengah alasé. Nah, jani tundéna koné méméné nigtigin paukudané. Nah, sané jani gelising crita, teked koné Ni Kesuna ka tengah alasé. Kacunduk ia ajak Cucuk Kuning. Ditu Cucuk Kuning ningehang munyiné Ni Kesuna. Ni Kesuna mapi-mapi sedih, ia tigtiga tur tundunga ajak méméné. Sakéwala ia makenyem. "Nah, Mé, suud ja cening, jani nira lakar dongéng." Kéto koné pasautné Cucuk Kuning. Nanging Cucuk Kuning jani nundén Ni Kesuna pang ngidemang paningalané. Sambilanga ngidem jani, Ni Kesuna suba ngajep-ajep apang déwékné maan mas-masan buka gelahanga embokné. Sambilanga ia ngajep-ngajep sambil kenyem-kenyem. "Béh, jani déwék maan mas." Kéto koné ambetné Ni Kesuna. Kotolina koné jani paukudané Ni Kesuna ban Cucuk Kuning. Tol, tol, tol. Béh, makejang ané kotolina, jeg pesu sarwa gumatat-gumitit. Ada lelipi, celedu, uleg, kalajengking, tur ané lianan. Ané jani, jeg énggalang koné ngedak Ni Kesuna sawiréh awakné suba marasa baat. Béh, jeg makesiab ia nepukin. Telah awakné misi sarwa gumatat-gumitit. Jani ia ngeling glalang-gliling. "Aduh, aduh, Mémé, tulungin Mémé, aduh." Kéto koné glalang-gliling. Nah, jani pamuputné Ni Kesuna ngemasin mati. Nah, kéto ning cening, yéning iraga madaya corah, pastika nemu sengkala. Buka sesonggané, ala ulah, ala tinemu, ayu kinardi, ayu kapanggih. Nika suksmané, yéning iraga malaksana sané jelé, pacang nemu sengkala. Nanging yéning iraga malaksana becik, pasti manggihin rahayu. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, asapunika iwau pamilet sané ngamolihang nomor undi kalih. Sané mangkin, lanturang titiang antuk pamilet nomor undi tiga saking Banjar Kemulan. Majeng ring I Gusti Ayu Yuniarti. Yén sampun sayaga, inggih durusang. Nah, kéto nyanan né cara gegendingané, paras-paros, déwa nyama, apang saling asah, saling asih lan asuh, sinah cening lakar bagia, tur rahayu kayang kawekas. Nah, pamektas dané jani, dadong anak lakar masatua, cening demen ningehang satua né? Demen. Aduh, ada sing saut cucun dadong, apa bongol jeneng dadong né? Tegarang lakon né cepok. Cening demen ningehang satua né? Demen. Nah, yén suba demen, benehang tegak ceningé. Jani dadong lakar masatua, ané mamurda I Gajah Nyapa Kadi Aku. Kéné koné satuané. Ada koné katuturan satua, gajah gedé. Tegeh, kulitné tebel, buin kakah, tur maning kerengipuné tan kainungan. Nah, sedek ditu, I Gajah ngamuk. Sakancan punyan kayuné ané ada ditu di tengah alasé, karubuhang ban ia I Gajah. I Kedis, I Bojog, I Kijang, tur buron ané lén-lénan makejang sedih pakrimik sawiréh ia sing ngelah tongos masariban buin. I Kedis siung sedih pesan kenehné, lantas ia ngrimik kéné munyiné, "Aduh, Déwa Ratu, napi iwan titiangé? Kaluh titiangé sampun sakulun, pianak titiangé telah mati. Ratu Betara, napi kurenan titiang, Ratu?" Sedih ia sigsigan ia ngeling I Kedis siung. Kéto masih buron ané lén-lénan, sing kodag bana nanang jengah basangé, sawiréh nepukin solah iané I Gajah ané ngadug-ngadug ditu di alasé. Nah, cerita jani, mapunduk ia para buroné makejang di carang-carang kayuné ané suba bah. Ditu para buron ento sangkep, nyangkepang unduk iané I Gajah ané nyapa kadi aku. Kedis siung ngomong paling simalu. Nah, nyama-nyama ajak makejang. Yéning kakéné sesai-sai solah iané I Gajah, sinah suba iraga ajak makejang lakar mati, sawiréh umah lan amah-amahan iraga suba telah kaweg tur kamatiang ban ia I Gajah. Jani, kénkén apeting eka daya, pang nyidang ja kamatiang ia I Gajah. Yéning mapaliara, sinah suba iraga ajak makejang lakar kalah. Nah, mara kéto munyin iané I Kedis siung, masaut ia I Kedis Belibis, "Cang ngelah daya. Kénkén apeting eka daya, apang I Gajah buta, nah disubané ia buta, ditu lantas dedehang ia apang malu." Wéh, beneh pesan to dayané I Kedis Belibis. Jani, buin ia Kedis siung mapitungan, ngajak I Goak, ngajak I Kedis Corék, ngajak I Buyung, kéto masih ngajak I Kedis Dandangan. Nah, disubané kingkep paitungané, ditu lantas pangéka dayané ento kalaksanayang. Cerita jani suba koné lemah. Tuncak-tuncak I Gajah di padangé ané linggah. Jani, keber ia I Kedis Corék, tur maakin ia I Gajah. Ngomong ia I Kedis Corék kéné, "Héi, Gajah, da ngudiang men cai misi klicak-klicak kéto ditu? Lunga kedengan iban cainé dini, cang ja nulungin. Nyototin to sareng kutu, tungor, ketukulan ané ada di awak cainé. Sing-sing lah getih cainé isepa, turin awak cainé idongan genit." Mara kéto dingeh munyin I Kedis Corék, masaut ia I Gajah. "Nah, yén kéto jani cang lakar pules." Ditu laut ia I Gajah medem turin malingap. Kavya punas ngadi sebani itu makecos lantas ia I Kedis Corék ka duur tundunné I Gajah. Saha ida nyototin kutu, tuma, ketepulan ané ada ditu sambilanga magending. I Gajah mula sakti, tuara ada ané nandingin. Awak gedé buina siteng, tuara ja ada ané bani. Terus ia magending kéto I Kedis Corék, wéh, kenyem-kenyem ia I Gajah ningehang gendingné I Kedis Corék, sawiréh déwékné orahanga sakti sing ada ané nandingin, déwékné orahanga siteng sing ada ané bani. Dah ia kenyem-kenyem sambilanga griap-griap matané, turin pules. Lah, nah, disubané pules ia I Gajah. Ditu lantasan I Kedis Corék nyaukin ia I Buak, I Buak, apang teka nyototin matané I Gajah makadadua. Wéh, disubané kacotot matané I Gajah makadadua. Makahyangan ia I Gajah lantas bangun. Turin ia ngelut. Aduh, aduh, Buak. Suudang, suudang, aduh, Buak. Sakit, Buak, sakit. Cang sing sementara. Tapi ya bukan lansia masalahnya. Dia bukan lansia, nggak masalah. Masalah. Dari panitia tidak mempermasalahkan dong. Sementara hari dua. Jani, tanang iban cainé, sing buungan cai lakar mati. Disubané kéto jelék. Lansia. Indra, Indra, harusnya tuh. Sing tepuk. Ayo, ngasih makan. Sawiréh matané sing buta. Tuh, ya, nih. Jag sing madaya gajah nglambik. Sawiréh ia sing ngidang alih amah-amahan. Sing tepuk ina yéh ané lakar. Karuan orang yang pada datang, cahaya tadi datang. Kan sama lagi. Nah, disubané kéto lantas. Sama Mimi aja. Jani Kedis Siung, wén ia ngaukin to I Buyung, Sama lah, cucu. Iya, di matané gajah, turin makaluh kanti ngobet. Kak Aris, Kak Aris. Wén masih ia I Kedis Siung ngarit ngorahin nyamar I Kedis Dadangan, apang mamunyi di duur panggung. Karena putus itu macet jalan saya. Sinah suba ia I Gajah ngadén, sing tongos kedis dadangané mamunyi to ada jé. Ningeh munyin kedis dadangané, madropon ia I Gajah malaib. Karena sawiréh ia tan ngalih yéh, bas kedakné, bas keliwat. Nanging lacur I Gajah tusing nawang ditu ada pangkung. Lantas ia ulung macemplung ka pangkung dalem tur masih mati. Nah, disubané I Gajah mati, woi, masuriak para buron-buron sami ané ada di tengah alas. Girang ia. Manyama ia saling tulungin, sawiréh sing ada buin ané lakar ngadug-ngadug di gumi alas. Itu masih punyan kayuné, tumbuh mokoh-mokoh, turin mabuah ngat, buina gedé-gedé. Makejang pada liang. Nah, to upahné yén anaké sombong, ngagu, mara tau tekén déwék siteng, nyapa kadi aku, sinah lakar ngubaya lan sengkala. Ada bangga tekén awak, laga teka ucap riri. Nah, né ceceng dadong jegég lan bagus. Duh pesan yén cening tuutin solah ia I Gajah. Sombong yén cening mara cening orahanga dueg. Ngagu yén cening éndah pérak tekén timpal mara cening orahanga siteng, sing dadi. Nanan, sinah cening lakar muang sengsara kéto né. Dayu Sastrani, Kota Denpasar. Yé, ada goak memaling kuud. Saka bawak suba suud. Cukup kangkung mesab-mesra. Kirang langkung titiang nunas pangampura. Om Santi, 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 Om. Om Santi, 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 Om. Inggih, asapunika iwau pamilet sané ngamolihang nomor undi 3. Sané mangkin, incapang titiang antuk pamilet sané ngamolihang nomor undi 4. Saking Banjar Jaba Jero. Men 15 menit, 15 menit. Majeng ring I Gusti Ayu Yustiani, yéning sampun sayaga inggih purusa. Ini cucu dadongé uli tuni benegak dini. Sing mat. Sing lansia sana nih, sing. Ini ratu jani, yén dadong nyatua ini. Demen ningalin satua, takon dadong malu demen ningalin satua. Nah, yén demen ningalin satua, pirengang satua dadong ini jani. Nah, sing ja ada lén, satuan dadongé ané mamurda tukang pancing. Om Swastiastu. Ada koné katuturan satua. Ditu di pasisi kanggé ada anak muani aukud. Ia madan I Aget. Geginan iané tuah mamoros, tur mamancing dogén. Nah, kacerita jani né, sedek dina peteng bulan sinar magalangan, ditu ia I Aget nyemak pancing, nyemak cukup, laut ka tengah pasihé. Disubané ia neked di tengah pasihé, ditu ia ngentungang pancingné. Tusing ja makelo, patusa pancing ento. Nanging boya ja pin né bakatanga, kaang né bakatanga. Mangga kaang ento. Nah, disubané kéto buin ia I Aget ngentungang pancingé ento. Bih, jani becang, bih gedé bakaté cang, kéto ia I Aget. Bantusa to pancingé. Buin kaang, besok ento, ento mangga kaang ento. Yang basan ia I Aget. Tapi sebenarnya ini lebih bertenaga daripada kemarin. Oh. Disubané ia neked di tongosé ento. Carané ngomong, wih, ia ditu ngentungang pancingné. Wih, kadi makelo ia ngantosan sing ada sekedar pancingné ento. Disubané langgalang kami. Ditu ada ané ngedetin pancing ento. Laut bantusa pancing ento. Wih, Déwa Ratu, boya ja epin bakaté. Dari nganggo bahasa halus. Baik itu membuka ketika kita ngajak anak-anak. Kan ada cara sosok cara pinter. Oleh I Aget. Né, ia I Aget, sawiréh kaang ento bunga-bunga. Labuh icang ulih kaang. Kan jadi langsung kan ke orang-orang, kan langsung mulih. Baru lanjut MC kan gitu. Oh, orang-orang. Jadi orang-orang. Langsung live. Wah, canjo. Disubané semengan, ditu lantas ia I Aget nyemak sarata ané anggoné maboros, luas ia ka alasé. Neked di alasé, pih ditu ia nepukin kijang, maboros, mamanah. Nanging kanti kasanja ia ditu di alasé tusing nepukin apa, tusing maan apa-apa ia di alasé. Ditu ia I Aget ulih. Nanging uli joh ia nepukin ada. ia wareg, laut ia sirep. Kacerita jani buin mani semengit. Ditu ia I Aget nyemak sarana prantiné anggoné mabebos. Sawiréh ia nu mapikeneh nyén sujatiné anak eluh ento. Ditu ia I Aget ngelah keneh, ngelah daya. Maka ia di during umahné. Boya ja ia maboros ka alasé boya. Ditu ia mengkeb ngintip apang ia nawang nyén sujatiné anak eluh ento. Disubané makelo, ditu lantas kangetu, pus, wih, pesuantus, malikupan. Wah, aduh, liu andusé. Makelo-kelo andusé ento ngancan ngilangan. Dadi anak eluh jegég pisan. Aku ngejuri, aku ngejuri. Ntar tak teleponnya. Nolih anak eluh ento bas kaliwat jegég. Ditu ia I Aget tan sing kang ngerep kenehné ngelaé bujang bagus kangetu, cacak kangetu, kanti degdeg, kanti dadi tepung. Disubané lantas kéto, anak eluh ento sing ngidang mawali ia ka umah kangetu. Né jani suba lantas anak eluh ento dadi kurenan I Aget. Wih, Déwa Ratu, sekak I Aget ngelah kurenan ento, anak eluh ento. Wih, I Aget ngancan sugih. Sugih ngancan sugih. Boya ja sugih dogén ia. Wih, ia sakti, ririh, mawisésa. Tusing ada ané ngidang nandingin ia. Nah, ditu papirengan lantas antuk Ida Anaké Agung. Wih, Anaké Agung to telah ngomong. Ditu lantas Ida Anak Agung ngutus pepatihné jagi arsa mamatik kurenané I Aget. Kaliwat sayang tresnané I Aget tekén kurenané I Luh to, kéto masih kurenané kaliwat tresna sayang tekén I Aget. Tusing ia I Aget mrasidayang kal ngicayang kurenané kén Ida Anak Agung. Wih, Déwa Ratu, ditu lantas Ida Anak Agung murka. Tur ngutus pepatihné lakar nyajak jlemané ento I Aget. Nah, kaliwat I Aget sakti, ririh, mawisésa, tusing ngidang Ida Anaké Agung lakar nyajak jlemané I Aget, matandang wirang tusing ngidang Ida Anaké Agung. Makelo-kelo kasor Ida Anaké Agung. Séda lantas Ida Anak Agung. Ditu panjaké makejang, tusing ada ané bani tekén I Aget. Ditu panjaké makejang, nunas urip tekén I Aget. Disubané lantas kéto, ditu I Aget kaadegang dadi ratu, dadi Ida Anak Agung di panegarané ento. Nah, cening-cening ajak makejang, kéto yén satuan dadong. Dadong. Yén cening suba maan pasuécan panugrahan Ida Sang Hyang Widi. Da yén cening bisa, da yén cening lali, kén nunas suksman manah kén Ida. Yén sing, pabesen mémé, da yén cening nyemak gaé ané lén-lénan, nyemak gelah anak lénan, ento tusing dadi pesan. Yén sing i cening bangih tekén ajak anak lénan. Nah, sawiréh jani suba sanja, suba patut cening mulih, barengin reraman ceningé, mémén ceningé matanding, patut mabanten nyampat. Barengin jani mulih. Nah, satuan méméné sampun puput, jani dadong sinebin antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Langsung mulih. Inggih, asapunika. sané pinaka pamilet kaping untat. Sané mangkin, galah aturang titiang majeng ring angga panuréksa, mangdané mlimbagang sapasira pinaka jayanti ring sajeroning wimbakara masatua krama istri rahinané kema. Nggih, Mok, Mok. Taler, tunas titiang majeng ring angga panuréksa. Mangda prasida ngicénin pawarah-warah majeng ring para pamilet rahinané mangkin. Sapisanan ngabiahang jayanti. Inggih, terus. Jayanti koné. Ntar ya, Pak Dis mau pawarah langsung kasih tahu ya. Langsung kasih nih, Kang, ya. Iya, iya. Nah. Rahayu Utari. Utari. Inggih, suksma pamangda sané titiang titiang. Niki ibu-ibu pamilet lomba masatua niki, ibu-ibu lansia mangdané mriki dumun, mangda tatas uning napi kémanten niki, masukan-masukan kidik saking titiang nggih. Nggih, sadurung ngaturang titiang, ngiring sareng-sareng ngaturang puja pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang, sinampura banget niki titiang pinaka angga panuréksa, wantah patut nureksain utawi ngatur uningayang. Sapunapi niki sabeciknyané iraga masatua Bali, nggih. Sinampura banget niki. Tepuk tangan dulu niki sareng ibu-ibu lansia titiang. Lansiané campuran niki ya. Tepuk tangan yang bisa niki ibu-ibu lansia yang dados supporter niki. Banjar napi niki, Bu? Oh, Banjar Jaba Jero. Bih, sami sampun nganggen kostum niki nggih. Nggih, suksma banget titiang ngangganin angga panuréksa niki saking Banjar Masatua Bali. Niki sadurung lantur titiang, titiang madué napi wastané wangsalan nggih nggih. Luh Nesya lan Jati negak artop. Lansia jaga pati mula top, gitu nggih. Nggih, tetikesan ritatkala iraga masatua Bali. Sinampura ibu-ibu niki pamilet, boya ja titiang niki wikanan. Sing ja tiang duegan nggih, sakéwanten titiang pinaka angga panuréksa patut ngaturang pangarah arahan niki masukan ring ibu-ibu sareng sami sané nyarengin masatua Bali. Niki becik pisan sané lansia niki nyunin jati lansia niki becik pisan daya ingatnya niki. Santukan tiang niki durung lansia pun pikun-pikunan sakéwala di wau indik masatua sami tuntas nika nénten kirang. Sakéwanten, yéning masatua Bali punika pertama, ritatkala iraga mabebaosan, mangda kacingak sareng angga panuréksa utawi juri. Nah, yéning kal masatua nika bening dumun perbaiki dumun posisi mic. Nah, sakadi niki, yén tiang sakadi niki kan kelihatan niki kacingak ekspresi tiang. Punapi bahasanya supaya lebih jelas suaranya terdengar. Ampunang, tegehan mic sakadi niki. Nah, mukanya agak nggak kelihatan dadosné, ngéten nggih. Saru kacingak nika ekspresinya nih. Terus, ritatkala dados penokohan niki sinampura ibu-ibu. Nah, misal iraga dados narator niki nggih. Narator nika ibu-ibu sané ibu yang asli karakter ibu membawakan satua. Tokoh nanti kan niki nganggén stand mic, ten ngidang ten kemu mai berjalan untuk membedakan. Yén jani nggih ngomong di bawah misalnya kan kita. Sa, niki suara ibu sebagai narator, jadi nggih, saking titiang. Nah, cerik-cerik ajak makejang. Ramé pesan tuh dari ini, mai malu, ajak aja dengan satua. Mémé lakar ngajak cerik-cerik makejang, masatua, unduk, bawang, tekén kesuna. Itu suara tiang sebagai narator. Nanti kalau misalnya pas dados bawang, diubah kidik. Mungkin bisa dikecilin. Adi, Adi Kusuma. Nih, jemuh ja malu padiné. Uling tuni suba ipok dogén nyemak kainé. Nulung padi uli lebegé. Arep mai misalnya, nah, mungkin arep mriki. Eh, embok dogén suba. Nika dadosnya ini ada perbedaan suara, kalau ada ekspresinya ketika kita akan membawakan satua tersebut. Wénten nggih, mangda ten pateh. Nah, niki wénten ilmu taler kidik niki bénjang pungkuran. Ritatkala masatua Bali sampunang nganggén bahasa macampur sareng bahasa halus. Nah, yéning mrasidayang sami nganggén bahasa andap. Bahasa andap, bahasa sehari-hari, niki kecuali triwangsa nggih, yén triwangsa kan pasti kan nganggén bahasa Bali halus nggih. Yén niki, yéning masatua niki sampunang nganggén bahasa Bali halus, santukan cerik-ceriké ten ngerti, anak-anak itu tidak akan mengerti kan kita. Misal pembukaannya, dados lagi gending wau wénten ibu-ibu niki matembang nggih, becik pisan misal. Cening bagus jegég mai malu negak dini. Mémé lakar masatua Bali, satuané apang cerik-cerik demen. Nah, cerik-ceriké, mémé lakar masatua Bali, dingehang nah. Boleh seperti nika. Mangda lembut, ampunang. Pirengang, pirengang yé, itu bahasa Bali halus tapi bahasa Bali andap. Halus, halus sor nika nggih. Sampunang nganggén bahasa nika, anggén manten dingehang. Saantukan. Sakéwala dados kaganti kata saantukan nika. Disubané sampun ya kénten, nah, suba ya kéto, gitu lagi. Nika manten sisané lansia driki becik-becik sampai bingung tiang, sira bang juara niki. Nggih, sakéwanten sampun amongan titiang utawi tugas titiang nureksain sinampura diwawu yén wénten pangejuh saking titiang niki sané wénten mantuk ring kayun nggih. Sakéwanten. Nah, niki malih siki wénten alit-alité betén niki nggih. Ketika masatua wau. Sakéwanten akéh-akéhan niki ibu-ibu fokus sendiri masatua. Nah, mungkin wénten interaksi, misal. Nah, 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 cucun-cucun dadongé makejang suba dini koné ningalin dadong masatua. Ané jani dadong matakon, "Mana yang bisa turun, Bu, nggih?" Biar ini kan diibaratkan anak-anak yang mendengarkan, gitu, nggih. Nah, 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 ané jani, mémé matakon, "Nyén mara ané cenik lengit to? Ento ané tusing nyak imak gaé nyawang cenik?" Saya disautin kesuna. Nah, sekali ini cening ningehang mémé dadong masatua. Enten dadosnya. Nggih, bénjang pungkuran, anggén pepelajahan. Dumugi ja, tapi wastané, ampunang nini-nini manten niki belajar masatua, ibu-ibu tetep taler nglestariang satua dan bahasa Bali druéné. Niki angga panureksa sampun pesan rekap. Santukan titiang jagi langsung niki modar utawi ngwacén, mangda tan sué niki ngambil galah, krana niki akéh pisan lomba. Keren pisan niki, Desi Jagapati malih jebos wénten liku, wénten malih artis Bali, nggih, tepuk tangan dulu niki majarin perbekalnya niki. Luar biasa nggih hiburan untuk masyarakat niki. Nggih, taler aturang titiang majeng ibu-ibu sareng sami, yéning durung polih jayanti utawi juara, sampunang kuciwa. Nggih, niki.